Qırımtatar erbabı Noman Çelebicihannıñ tercimeialı ilk sefer ukrain tilinde basıldı. Küreş meydanını ot basmaz serlevalı eser Ukrainada Qurultaynıñ 100 yıllığı munasebetinen derc olundı. Öz kitabında Yunus Qandım yalıñız qırımtatar milliy ükümetiniñ birinci yolbaşçısınıñ ayatiy yolunı degil de, yarımadada bolşevikler tarafından zapt etilmesinden soñra olıp keçken tarihiy vaqialarnı da tasvir etti. Müellif sovet zamanları gizli tutulğan vesiqalarnı topladı. Kitap saifelerinde sovet teşviqatı efsaneleriniñ yalan olğanı kösterile, dep qayd eteler Ukraina haber siyaseti nazirliginde. Syogodni tsya knıjka tse ye odniyeyu zi zbro. Bugün bu kitap kontrpropagandanıñ silâlarından biri ola. Öz aqiqatımıznı, öz mevamımıznı gizlenilgen tarih saifelerine, öz noqtaiy nazarımıznı kösteremiz. Çelebicihan tek qırımtatar areketiniñ yetekçisi degil de, ukrain tarihınıñ qısımı olmalı. Takiy perelamnıy moment dlâ ukrainskoy istoriyi. Ukrain tarihındaki bu kibi deñişüv devri epimizge, qırımtatarlarğa, ukrainlerge ve digerlerge de tarihqa öz noqtai nazardan baqmağa imkân bere.